Ico kibanza umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagendeye mu gatondo ko kuri uyu wa mbere kiri muri zone ya Ngagara mu gisagara ca Bujumbura, ahariko harubakwa ihinguriro ry'amakara avuye mu kizuku. Hakaba hariko harashirwamwo imashini nini izoba ifise ubushobozi bwo guhingura itoni 140 z'amakara y'ibizuku ku munsi. Umuyobozi mukuru w'ikigo c'igihugu kijejwe ibizuku Onatur, Isidore Mbayahaga, ati Uburundi burafise ibizuku bitari bike kandi kubikoresha bifasha mu gukingira ibidukikije. Nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu Général Major Evariste Ndayishimiye arahejeje kutugendera hano aho turiko turakora igikorwa cyo kubaka usine izoba irimwo imashini niniya ihingura amakara avuye mu kizuku. Ngira mwese murabizi yuko isi isanzwe ihanzwe n'ihindagurika ry'ibirere n'igihe, bivanye n'uko ibidukikije byageramiwe cyane. Rero leta y'u Burundi yarafashe umugambi wo guheza ngo ifate ingingo zibereye zo kugira ngo ikingire amashamba, ikingire ibidukikije mu ntumbero yo kurondera ubuzima bwiza bwa bene gihugu, ibicishije ku ishyirahamwe rya Onatur risanzwe ari irya leta. Twararondeye ingene leta yotora inyishu y'ukungene abenegihugu batosubira gutema ibiti bacana amakara avuye mu giti. Rero dusanga muri bwa butunzi igihugu cyacu gisanzwe gifise mu vyerekeye ubutare, dusanga ikizuku kirashobora kuvamwo amakara meza asubirira amakara avuye mu giti. Isidore Mbayahaga atera kamo abanyagisagara kwitegura gukoresha amakara y'ibizuku kuko ya mbere azotangura kuboneka mu kwezi kw'icenda uno mwaka, akizeza ko ayo makara azoba azimbutse ugereranije n'amakara y'ibiti. Yaraciyeho arabe aho tubigejeje. Ngira mwabonye yuko ibikorwa tubirembeje hano, turiko twubaka usine kandi tukaba twamwemereye yuko mu kwezi kw'icenda amakara ya mbere avuye mu kizuku azoba atanguye gusohoka. Turavye mu by'ukuri nivyo, guhingura ikizuku dukoresha ibintu bitari bike, amafaranga atari make, mugabo turabona yuko twese turacana imuhira amakara avuye mu giti, turazi ingene agurwa uno munsi. Rero nibaza yuko borema ubwa mbere ho amakara y'ikizuku azoba ari amakara meza aramba, adahera n'ingoga. Hanyuma ikindi naco, nibaza ko amafaranga tuzogurisha ikiro c'amakara y'ikizuku azoba ari amafaranga makeya cane. Uyo muyobozi mukuru avuga ko ubushakashatsi bukibandanya kugira bamenye neza ingene ibizuku biri mu Burundi bingana n'ibizuku bikenewe n'abenegihugu, gutyo barabe imashini zikenewe muri iryo hinguriro uko zoba zingana kugira ntihagire umwenegihugu abura amakara y'ibizuku.